Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nthawi ino ndi nthawi yakuti titonthozedwe ndi mawu a Mulungu, ndipo amene atitonthoze ndi mawu a Mulungu ni wachiwiri kwa mtsogoleri wa Nkhoma Synod CCAP, Abusa HL Kaliza. Pepani, pepani. Pepani, pepani, Your Excellency, pamodzi ndi amayi. Pepani, Ngwenyama, Inkosi ya Makosi Gomani. Pepani, mtsogoleri wa sinodi ya Nkhoma. Pepani, umba wonse wa maliro. Pepani. Choyamba tiimba nyimbo namba 365, ndime yoyamba ndiyo maliza. Nyimbo namba 365. Maso ndi maso ndi Khristu, kodi ndidzachitanji? Mene ndidzaona Yesu yemwe anandifera, ndidzamuona maso ndi maso, kuseli kwake kwa mitambo, osachedwa ndidzamuona ulemerero wake. Lodala, lodala tsiku lomwe lo ndidzamuona Yesuyo, mpulumutsi wanga yemwe anandikonda ine. Dzamuona maso ndi maso, kuseli kwake kwa mitambo, osachedwa ndidzamuona mulemerero wake. Tipemphere. Mulungu wathu, Atate wathu, Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, Atate wa dziko lonse lapansi, cholengedwa chonse chili m'manja mwanu, miyoyo yathu ili m'manja mwanu. Mudatiyika ku dziko lapansi ndi cholinga, ndipo pamene mudatiyika ku dziko lapansi ndi cholinga, cholingacho chikakwaniritsidwa mumatichotsa. Mudatipatsa nthawi yokhala ku dziko lapansi, nthawiyo ikatha inu mumatichotsa. Chifukwa chake Yehova, pamene tasonkhana mdzina lanu, chifukwa chakuti mwachotsa m'bale wathu pakati pathu, mwachotsa mfumu yathu, mwachotsa amene anali mthandizi pakati pathu. Chifukwa chake Yehova, pali kulira, ngakhale kulankhula kwathu nkoperewera. Palibe amene angathe kulankhula molimba mtima chifukwa tathedwa nzeru. Tikufunani Yehova, mutilankhule pa nthawi yotere, pakuti mawu anu amatipatsa chiyembekezo ngakhale pamene palibe chiyembekezo. Mawu anu amatilimbikitsa pamene mphamvu zatithera. Chitanafeni Yehova ndi kupukuta misozi yathu, makamakanso bambo osiyidwa, bambo Ndovi. Takumbukirani mwapaderadera ndi kuwatonthoza Kupukuta misozi yawo ndi ana onse osiyidwa ndi adzukulu omwe. Tatonthozani Yehova, titonthozeni, tonthozani mtsogoleri wathu amenenso wabwera alipo mpano. Tonthozani Yehova msonkhano wonse ndi mawu anu, ndipo tilimbikitseni, pakuti nkulankhula kwanu Yehova mumalankhula ife amene tili amoyo. Kwa mzathu wachoka, nthawi yake yatha. Tsegulani maso athu Yehova, tiziona, ndipo tsegulani makutu athu, tizimva liwu lanu, mu dzina la Yesu Khristu, ameni. Ambuye Mulungu atilankhula mwa mawu ochokera pa 2 Timoteyo. Kalata ameneyu adalemba ndi Paulo mtumwi kulembera Timoteyo, ndipo chapter chake cha 4 kuyambira vesi yake ya namba 6 kulekeza 17. Paulo azindikira kuti imfa yake mpafupi. Ayitana Timoteyo amzonde mbiri ya Dema ndi ena. Pakuti ndili kuthiridwa nsembe tsopano, ndipo nthawi yakumasuka kwanga yafika. Ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. Chotsalira wandiyikira ine korona wa chilungamo, amene Ambuye woweruza wolungama adzandipatsa ine tsiku lijalo, ndiponso si kwa ine ndekha, komatunso kwa onse amene anakonda maonekedwe ake. Tayesetsa kudza kwa ine msanga, pakuti Dema wandisiya ine, atakonda dziko lino lapansi, napita ku Tesalonika, Kresike ku Galatiya, Tito ku Dalimatiya. Luka yekha ali pamodzi ndi ine. Lumphako pang'ono, udzawerengako vesi 14 kukafika 17. Alexandrio wosula mkuwa anandichitira zoyipa zambiri, adzambwezera iye Ambuye monga mwa ntchito zake. Ameneyo iwenso uchenjere naye, pakuti anatsutsana nawo mawu athu. Pachodzikanira changa choyamba panalibe mmodzi anandithangata, koma onse anandisiya. Chimenecho chisawerengedwe chowatsutsa. Koma Ambuye anayima nane nandipatsa mphamvu. Koma Ambuye anayima nane nandipatsa mphamvu. Ambuye Mulungu wabwino ndi wamkulu adalitse kuwerengedwa kwa mawu amenewa. Odala ndi munthu amene akamva mawu a Mulungu amawasunga ndi kuwagwiritsa ntchito. Ameni. Wodala munthu wakupeza Mbuye, popeza iye wapeza moyo. Wodala munthu wakupeza Mbuye, popeza iye wapeza moyo. Ulendo wa Chikhristu ndi nkhondo. Ulendo wa Chikhristu ndi ulendo wa chikhulupiriro, ndipo ulendo umenewu ndi ulendo wa nkhondo. Umayamba ndi chikhulupiriro pamene wamulandira Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Mona kuti pamene munthu sadamulandire Yesu, munthu sadalandire Yesu, wosabadwa kwatsopano, za ulendowu sangazidziwe ayi. Ndi chinsinsi cha ana a Mulungu. Ulendo wa chikhulupiriro ndi ulendo umene timayamba kumlandira Yesu utamukhulupirira yekhayo ndi kulandirapo moyo wosatha. Umayamba ulendo umenewu Ndipo komalizira kwake kwa ulendo umenewu kumwamba amayembekezera kuti chikhulupiriro chako chiyimebe mnyengo zonse kufikira nthawi ya chimaliziro chako pansi pano. Haleluya! Ndipo nkhondo imene mkhristu amakumana nayo ndiyofuna kumulanda chikhulupiriro chimene ali nacho. Pena paliponse pamene nkhondo za chikhristu zibwera, cholinga chake ndi kulanda chikhulupiriro. Ndipo ndimakumbukira nkhani ya Yobu. Nkhani ya Yobu, tere chimene chidampweteka Satana mdierekezi ndikunena kuti Yobu amakhulupirira Mulungu yekha, adayima pa Mulungu yekha ndipo sadagwedezeka, ndipo Mulungu adamudalitsa. Akuti dera lonselo, dziko lonselo, padalibe wolemera ngati iyeyo. Koma Yobu akuonekera pamaso pa Mulungu. Mulungu akuti, "Uluchokera kuti?" Akuti, "Ayi, akuyendayenda mdziko." Satana mdierekezi aluyendayenda mdziko, koma chimene akufunafuna akamayendayenda mdziko, akuchita ngati mlenje wosaka, ndipo sasaka iwo amene alibe Yesu, amasaka okhawo amene adagwira choonadi, amene maso awo adapenya, amene makutu awo amamva zinsinsi zakumwamba. Amenewo ndiye makhala target. Wena onse amadziwa, awa ni wangakale awawa, tere yawa ni wangakale awawa, ndipo savutika nawonso. Haleluya! Sinidziwa inuyo kapena ndi amene adathana nawo kale kapena pepani. Izizi sizitengera kuti munthuyo ni wotani, ayi, koma tikunena za zakumwamba. Haleluya! Tikunena zakumwamba ndi zapasi pano, ziwiri zosiyana. Pamene akuyankha Mulungu akuti, "A, wamuona Yobu? Ndikudziwa wamuona Yobu iweyo. Fa ndiye mtumiki wanga yekhayo amene amene uja ni wolimba, ni wolimba." Ali a amene waja amaona ngati ni wolimba, si wolimba. Vuto inuyo mudamtchinga, mudamlemeza, ni wolemera, ndiye mudamutchinganso ni mpanda. Ine ndi pamene ndimalimbikitsidwa kwambiri kuti ana a Mulungu amatchingidwa ndi mpanda wakumwamba. Haleluya! Akuti mudamtchinga ndipo tikulephera kuti tikafikire zakezi. Ndiye Mulungu akuti, "A, nyamuka, pita kachite." Ndi akuti kumeneko adapha vana wake, kumeneko adalimbana naye. Akuti abwera wankhondo Aseba, adawononga zinthu, ziweto zonse zidatha, china chilichonse ndikutha pakhomo, koma tsiku limodzi. Ndipo tsiku limodzi ana wake okwana 10 adali m'mabanja, ndiye kuti plus apongozi wake okwananso 10, maliro 20 pakhomo. Koma Yobu ali kunena mawu akuti, "Ndinalandira kwa Yehova, Yehova anapatsa, Yehova watani kodi? Watenga. Lidalitsike dzina la Yehova." Mdierekezi wachita manyazi. Haleluya! Ana a Mulungu akayimabe mwa Ambuye, mdierekezi amachita manyazi. Ana a Mulungu, uthenga wanu walero, nyamulani chikhulupiriro chanu ndipo mdierekezi adzachita manyazi, osabwerera mbuyo ayi. Haleluya! Ha, akumanaso, akuti wamuona atali ii, nanga sivuto zonse taononga, koma chuma chikadali chonse, chuma chikadali, koma thupi lake nlabwino ndipo palibenso vuto ayi. Ali apita ndi adakalikhutsa thupi lake lonse, koma zilonda zokhazokha. Ndipo atachita zimenezi mpaka na mabwezi wake adabwera. Amabwezi wake ubwera ngati zauzimu ndithu, koma m'malo mwakuti amtonthoze, amlimbikitse mzawo, amamudzudzulaso. Ndikumalimbana naye, hayi iweyo umangonama iwe, bwanji Mulungu alukukantha? Nthawi zina ana a Mulungu nyengo zimene amayendamo zimakhala ngati akukanthidwa ndi Mulungu, koma Mulungu amayembekezera chikhulupiriro chimebe. Haleluya! Moti ndikunena pano, pa wina akudutsa mnyengo zina zake, osabwerera mbuyo, osabwerera mbuyo. Ambuye akudziwa chimene akuchita. Mwana wa Mulungu akayimabe mchikhulupiriro, komalizira kwake kumakhala mdalitso waukulu. Ana a Mulungu akayimabe, komalizirako mdierekezi amachita manyazi, amadziwa awa siolimbana nawo, amabwerera mbuyo. Wakazi amene adakwatira wabwera akuti, "Mwaona, yangotukwanani Mulungu, mutani?" Nese adapeza kale wena wamuna akuti, Yangotukwanani Mulungu, inuyo mutani? Mumwalire." Yobu ali Yobu amalemekeza wakazi, sadafune kuti andiwe wopusa. Adanena kuti, "Ululankhula monga mmene akazi wopusa amatani, amachitira. Uchita ngati kaulemulemu ndithu, ululankhula ngati mmene akazi wopusa amatani, amalankhulira." Sadanene kuti ndiwe wopusa. Ah, ah. Yobu sadachimwa. Haleluya! Hey. Paulo ndimawerenga pa 2 Korinto 11 verse 24 ulekeza 27. Ningokupatsakoni pang'ono za Paulo. Hey. Paulo akuti, "Kwa Ayuda ndinalandira kasanu. Hey. Ndinalandira kasanu mikwingwirima 40 kuperewera umodzi, 39." Ukwapulidwa, andi zikwapu zake sizimakhala zamasewera. Ndipo kenako ali kunena akuti, "Katatu ndinamenyedwa ndi ndodo, kamodzi ndinaponyedwa miyala, katatu ndinatayika posweka chombo, ndinakhala mkuwiya tsiku limodzi usana ndi usiku, paulendo kawirikawiri, moopsa mwake mwa mtsinje, moopsa mwake mwa olanda, moopsa modzera kwa mtundu wanga, moopsa modzera kwa mitundu ina, moopsa m'mudzi, moopsa mchipululu, moopsa mnyanja, moopsa mwa abale onyenga." Akamati moopsa mwa abale onyenga, akunena apapa zimene akunena Paulo, akuti adagendedwapo miyala atatsimikizira wanthu chifukwa cha chikhulupiriro chake. Ndiyelekeze, Baibulo limati chiyani? 1 Yohane 5 vesi yake ya 18 akuti, "Ndinu wochokera kwa Mulungu, tiwana, koma dziko lonse lapansi ladzaza lili m'manja mwa woyipayo." Satana mdierekezi amangogwiritsapo ntchito china chilichonse, fuwa dziko lili m'manja mwake. Haleluya! Agwiritsapo ntchito wakazi. Ukakangolowa mbanja, mwana wa Mulungu, ungodziwa kuti ningolimbana ni nkhondo zakuchiyani tsopano? Zakubanja. Ukakangoyamba kuntchito, ukangodziwa moti ngakhala atengatenga makamera awawa, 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 ngati ndi wana a Mulungu awa, kumeneko aliliko akudutsa mnyengo zawo. Ndipo iwo amene tikhoza kunena kuti abwera pa zimagalimoto pa dziko pano, fa pa dziko pano pabwera magalimoto, anthu amene abwera pa zimenezi, ife nkumanena kuti akoma tsono awawa yawa ndiye kuzooneka ngati zonse ndi zaofuofu, zaofuofu, koma ukafika pafupi nawo, ngati ndi wana a Mulungu, kuno akudutsa mnyengo zowawa. Ana a Mulungu kuno ku dziko lapansi amadutsa mnyengo zowawa. Kowawa kubanja, kowawa kubanja, kowawa kumpingo. Wena adatero, nthawirako kumpingo, mwina nkakalowa mpingo zowawa zikutha, adakazipeza komweko. Wena adatero, ine nukalowa kuubusa, nukalowa Kubusa komweko, zaubusabusa zowawa zake, zaubusabusa pokalowa kundale, zakundalendale zakundalendale komweko zowawa zowawa, pokalowa ufumu, zaufumufumuso zaufumufumu zovuta. Pena paliponse pali zovuta. Ana a Mulungu alibe popumira kuno ku dziko lapansi, mtendere wawo uli kumwamba. Haleluya, haleluya! Tagwedezana neba, mnene kuti neba, tagwedezana. Kodi neba, ndiwe mwana wa Mulungu? Kodi neba, tafunsana neba, kodi ndiwe mwana wa Mulungu iwe? Ndiye umuuze, umuuze, chitetezo chako chili mwa Ambuye. Haleluya! Yesu wabwino nthawi zonse. Moti ngakhale state president akhoza kunena kuti koma ungobva wina akuti ukwaneko pena osadziwanso kodi awandala agwirako chiyani. Nunena tu iwowo ngati ni mwana wa Mulungu yeti, ndiye kuti wena wina amangodzukapo niwomba ukutani, ukutukwana iwe. Winanso mwana wa Mulungu apa alutukwana wena, adanguti amwina mkayi nguchitako ngati kaujeni kaujeni mati kachani kaushado pena pake ananu, koma tukwanidwani kumene kuja tukwanidwa. Sono vuto ana a Mulungu tukwana sataniso sakhozaso. Haleluya! Mukamaona akamatchula pano kuti pali mainkosi pano aludutsa mzawo, aludutsa mnyengo zawo, mafunika umapempherera amene. Haleluya! Chabwino, tisapite kutali. Ukapeza ntchito ananu, kuntchito komweko kuli nkhondo. Ukanena kuti ineyo tsopano nukalowa uku, komweko Paulo akuti ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, njira ya zowawa ndamaliza, njira ya nkhondo ndamaliza, chonditsalira ndikukalandira korona wamoyo. Ikatha nkhondo iyi tikukalandira crown yakumwamba. Haleluya! Inetu ndimudziwa apapa patchulidwa zambiri apapa. Anena kuti a senior chief inkosi amene tikukasiya tsopano, amene tasiyana nawo pakadali pano ndipo tikuwaperekeza, ameni. Panenedwa zambiri panopa, koma china chake ananena kuti amakanakana kuti aloweleza ufumu, chifukwa ineyo sinudabwa, ndiyo adalidi mwana wa Mulungu. Samanguona zakuufumuko kuti nkakhala pa ulemerero, koma amaona kuti hey, nuvutika kale niizi, ndiye nikaonjezereponso mavuto wenaso kuza ufumu. Hey, nakukanirani iyayi, hey, nakukanirani iyayi, mpaka na zaka umatani mabwera chokhacho chimene adangonena mawu kunena kuti Mulungu wasankha mukamtumikire ngati mfumu, akuti mpamene adanguti azikomo Mulungu nutani kumeneko nulupita. Adali mtumiki wa Mulungu. Haleluya! Chifukwa chake akakhala mtumiki wa Mulungu, ine ndimadziwa unena kuti munthu udzakuchotsera akazi utakwatira kale, pangakhale zabwino fa pano panenatu kuti amalanditsa maukwati wawana tili modzi kodi. Ndeti wotukwana adatanipo ndithu, adaliko wotukwana, adalipo wotukwana, tisanamisane. Wenanso mwina tili pano amene tidatukwanapo ameneyo mpaka naunitere moti tsopano mdzukuluyo aleredwa bwanji echani, koma sadalekerere, adapitabe patsogolo kufikira atamaliza, wamaliza utumiki wake. Pano tikukumbukira ntchito yabwino imene adachita. Haleluya! Ndimati ndikuwuzeni ana a Mulungu, atumiki a Mulungu akamagwira bwino ntchito yawo pa nthawi yawo imene akugwira ntchito, amatukwanidwa, akhoza kuponyedwa miyala, akhoza kutani. Ambuye Yesu pomaliza sadakalangize kena kalikonse, amalangiza mabala m'manja mwake kwa ophunzira. Ndipo amadziwa kuti Yesu uja ndi uti kodi ndi ameneyo. Samalangiza china koma mabala. Pomalizira pake, miyala imene adamponya nayo ndi yomweyo imene amamponya nayo munthu wa Mulungu atatumikira. Amakamanga chikumbutso padala auje pano zakuti zakuti samalekerera, auje pano samalekerera zakuti. Ameni. Moti dzina la Yesuli kalero kudali uyo uyo Yesuyo uyo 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 uyo. Azake amene adali nawo pafupi achina Petulo amachita kukana poyera kuti sinimdziwa, sinimdziwa. Ndipo amene adampereka wina ndiye Yudasi, amene mwachisomo adali wakwina, adachitotengedwa mwachisomo. Wophunzira wake wonse adali a Galileya, koma uyu adakamtenga kwina kwake. Koma osayamika, osapenya zimenezayi, mpakana adatani? Adakampereka. Ndipo anthu amanena akuti, "Kodi ndikumasulireni ndani apa pakati pa chigawenga ndi Yesu?" Akuti chigawenga chomwecho kuti wa wa wa, chigawenga chomwecho kuti wa wa wa, tikufuna chigawenga chomwecho kuti wa. Nanga Yesuyu titani naye? Akuti apachikidwe, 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 apachikidwe. Pamene amapita kumanda, azimayi amagugunda pamtima. Yesu akuti, "Kodi muguguda bwanji pamtima? Musalirire ine ayi, mudzilirire nokha ndi wana wanu. Pakuti ngati mtengo wauwisi auchita izi, kuli bwanji wouma?" Ana a Mulungu, ana a Mulungu, zowawa ziliko ku dziko lapansi. Tiyeni tipirire, zokoma zili mtsogolo. Mpaka nomafika pena kuti, "Koma azanga, katundu ndakwatiwa naye, koma nkatundu zedi. Kodi kapena nthawe panayi?" Msathawe, khalani pompaja. Katundu amene uja Mulungu ali ni cholinga ukupatsani. Haleluya, haleluya. Kuli wanthu wodziwa kuzunza wanthu achiona kuti ulima munda, safuna ukhale wawokha. Amafuna yonse ikhale yawo. Umangopita kasendeza malire basi, umangopita kasendeza basi, umangosendeza. Andisungapite nayo, songakhale kwina kuti akaweruze, chifukwa iwo ali ndi kuthekera kwakuti wina aliyense sangawaweruzayi. Anthu amaopa ifana afiti zedi, ndiye amawaopa. Ndiye uyo wamlanda amanguti, "Ayaya, chabwino, momwe munanganilowera kuti basi," numapita kwina. Koma wotere adzathana nawo yekha Yehova. Haleluya, adzathana nawo. Mthakati wina ulipo mpano amakuopa, koma tili naye Yesu, sakuopa, sadzakuopani, sadzakuopani. Kouluka kamatera. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Akuti Dema wandisiya pa ulendo wa Pauloto, mpaka na wena adamusiya. Tene nudziwa kuti ngakhale gogo wathu wena akhala adali naye pafupi zedi, mu nthawi yodwala sadatanikonso, sadabwerekonso. Dema wandisiya, Dema wandisiya, atakonda dziko lapansi. Akuti koma Yehova anayima nane nandipatsa mphamvu. Mphamvu yathu timadalira kumwamba. Dema wandisiya, Luka yekha ali ndi ine, Luka yekha ali ndi ine. Wena pano kale tidali ndi mabweza ambiri, koma pano adatsala mwina mmodzi kapena wochepa. Ngakhale mdachita zambiri ku mpingo, sangakukumbukireni lero ayi, mudatha. Koma kumwamba kukukumbukirani, kukukumbukirani. Dema wandisiya, koma Yehova adayima nane, Yehova adayima nane. Iwo amene ali mwa Yesu, Mulungu amayima nawo kufikira atamaliza ulendo wawo. Ambuye Mulungu akudalitseni. Taonera mayi wathu adayamba, ineyo ni madabwa nawo. Amati akapita nili pamasintha CCAP, akafika udzachita zina kuja kukawale, amadzafika ku nyumba kwathu muja atchulira azibusa about 5000 amene adutsa ku Theological College. Koma ine sinimaganiza kuti amandidziwa mpakana ndi dzina lomwe. Ukadaba kuti akafika ku nyumba, ine ukalowa mnyumba, aa, Pepani, akaliza ine amanidziwa eti. Nimaganiza ndife tokha timamatani awawa, timadziwa popeza adali ku maofesi, koma iwowo amatidziwa. Adali munthu wofunika pakati pathu, watichokera, koma Yesu adzayima nafe. Yesu ayime nanu bambo Ndovi, Yesu ayime nanu inkosi, Yesu ayime nanu a State President. Yesu ayime nafe, Yesu adzayima nanu. Akayima nanu Yesu, muli chipambano. Ambuye akudalitseni. Ameni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.